Les fils et le tissu de Patrick Sintas. Blanc ou noir, c'est pareil. Il n'y en a pas un meilleur que l'autre. Je propose à l'Assemblée de laisser tomber ce débat. Tous les prétextes bons pour prendre la place de l'autre et ramasser la mise sans lui. Ce monde n'est pas le mien. J'y fous ce que j'y fous. Point. À la ligne, si ça vous chante. J'ai une de ces envies d'aller pêcher au large de nos frontières, comme autrefois. Te souvient-il, Kitty grillant les perlants, entre les rochers de la plage d'hiver, ce gosse de riche qui nous observait penché sur la balustrade de son balcon. La chance qu'il a, ce con, comme si on en manquait, alors que le banc des perlants faisait bouillir sa taux. Et que toujours le même boiteux arrivait avec sa canne en nous engueulant parce que, soi-disant, c'était son coin, comme s'il l'avait hérité, de qui un pareil inutile avait hérité. La dragueuse revenait du canal à marée haute. Les noirs, c'est des blancs, et les blancs, c'est des noirs. J'en ai marre de me laisser avoir par les idées qui courent les rues. Gosse au balcon pas invité à nous rejoindre et à recevoir la leçon du futur à notre place. Les fils et le tissu lui-même, c'est pas la même chose. Analyse du texte par Catherine Andrieux. Il y a dans ce poème comme une brassée de colère brute, de lucidité sans après, de vérité nue, jetée à la figure de l'époque. Et pourtant, dans ce jet, quelque chose de doux persiste. Une tendresse rugueuse, celle des souvenirs d'enfance, du goût du sel sur la langue, du poisson fraîchement tiré de l'écume. Le poème s'ouvre sur un refus, celui des clivages binaires, des débats sans fin entre noir et blanc, des oppositions montées de toutes pièces pour masquer l'essentiel, la prédation silencieuse, quotidienne, des uns sur les autres. La parole est sèche, elle va droit. Ce monde n'est pas le mien, j'y fous ce que j'y fous, point. Et pourtant, ce rejet du monde tel qu'il est ne conduit pas au nihilisme, il ouvre une brèche, une échappée belle. Alors surgit la mer, l'enfance, les jeux de rivage, on sent la morsure du froid, les doigts rougis, l'euphorie de la pêche, la joie sans luxe mais riche. Le poème se souvient, et dans ce souvenir, le monde bascule. Le balcon du gosse de riche devient frontière infranchissable, mais aussi théâtre d'une étrange justice. Il regarde, il en vit, mais il ne comprend rien. Il reste en dehors. Le savoir, le vrai, est en bas, entre les rochers, là où l'on touche à la matière vive, l'eau, le poisson, la fraternité des gamins. Le poème navigue alors entre ce qu'on hérite et ce qu'on vit, entre les discours figés, les noirs c'est des blancs et les blancs c'est des noirs, et la violence de ce qu'ils recouvrent. L'auteur défroisse les grands draps de la pensée convenue, tire les fils du tissu et constate, ce n'est pas la même chose. Le tissu social, le tissu humain n'est pas fait de slogans. Il est fait de scènes minuscules, d'indignations muettes, de lieux qu'on croit s'approprier, mais qui n'appartient qu'à ceux qui les aiment vraiment. Ce texte est un coup de gueule, mais aussi une prière basse, entêtée, une parole vivante qui refuse l'artifice, la langue formatée, les rôles distribués d'avance, un poème qui trempe sa ligne dans les eaux troubles du réel et qui, au lieu d'en tirer des éperlans,
ramène à la surface ce que nous avons perdu, un sens de l'égalité instinctive, une mémoire commune, une fraternité possible.